Makanya lebih elok kita solat tu pakai sorban. Gitu dia. Cuman kan dia awak nak pakai sorban tu kan ulama. Kalau awak orang-orang biasa pakai sorban pula awaknya sabit orang sakit kepala awak begitu. Ingat? Lepas kobek kepala mah kecek kawan. Pada Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anam sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir ya rabbi tammim bi khair. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Kita memuji Allah dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan izin Allah kita bisa duduk di majlis dan di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan selama kita duduk di sini Allah ampuni dosa kita, amin. Allah terima amal ibadah kita, Allah jauhkan kita dari bala dan wabak, amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina Rasulullah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salawatu Rabbi wa salamuhu alaika ya Sayyidi wa ya Habibi ya Rasulullah. Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini kita akan mengkupas satu buah hadis daripada hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yang hadis ini dinukilkan di dalam Sahih Imam Al-Bukhari, riwayat daripada Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Wa qala, hadis ini sahih di dalam Sahih Imam Al-Bukhari, riwayat daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas. Siapa Abdullah bin Abbas? Ya, sepupu Nabi. Dia dan ayahnya kakak beradik dengan ayah Nabi. Ayah beliau dengan ayah Nabi kakak beradik. Ayah Nabi namanya Abdullah, ayah beliau ni namanya Abbas. Maka berilah nama dengan Abdullah bin Abbas. Itu salah seorang sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda Abbas. Jadi beliau ni memang menguasai. Abdullah yang diberi nama oleh baginda Nabi, dan keempat-empatnya ini menjadi orang yang spesial. Pertama namanya Abdullah ibnu Umar, anak Umar ibnu Khattab. Ini orang yang meniru gaya di Rasulullah. Cara duduk Nabi, cara berdiri Nabi, cara senyum Nabi, ini ditiru oleh Abdullah ibnu Umar. Raihin, ya, sorban itu kan libasun yalifu ala ra'sih, kain yang dililitkan di kepala. Di atas peci. Makanya sorban itu pakai kupiah dulu, baru pakai kain. Itu yang sorban. Itu lipatan pahalanya salat memakai sorban, tidak pakai sorban itu 60 darjat bedanya. Makanya lebih elok kita salat tu pakai sorban. Gitu dia. Cuman kan dia awak nak pakai sorban tu kan ulama. Kalau awak orang-orang biasa pakai sorban pula, awaknya sabit orang sakit kepala awak begitu. Ingat?
Lepas kobek kepala mah kecek kawan. Padahal kawan kau tak mengertinya dah. Sorban tu perkara yang sunnah tu. Imamah. Ya, ingin nengok orang pakai Sudan datang ke Mesir, pakai sorban, datang ke Sudan, ke Yaman. Masya Allah. Apalagi orang-orang ahli Sudan. Orang-orang Sudan umumnya mereka pakaian adat bagi mereka itu imamah, sorban. Biasa mereka. Itu pakaian yang dipakai oleh Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal bayangkan baginda Nabi pakai sorban. Kalau menurut akal kita mengapa juga Nabi pakai minyak rambut lah. Ternyata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis tu, dalam Muwatta itu, Nabi biduhnin wa birihin. Nabi pada hari Jumat itu memakai minyak wangi, kemudian memakai minyak rambut. Nah, tu sunnah, salah satu sunnahnya itu. Ya tentu makai minyak rambut bagi nana ada abuk. Kalau nanda ada abuk kepala di minyak. Gendak pula dah. Itulah makanya yang masih punya rambut, bersyukurlah kita bisa mengamalkan sunnah tu. Kalau tak punya rambut lah tak bisa mengamalkan sunnah tu lah. Itu salah satu. Jadi Nabi SAW nampak betul oleh Sayyidina Abdullah ibnu Umar, Nabi memakai minyak rambut rapi Rasulullah, padahal pakai sorban, tapi nampak rambut Nabi di kiri dan kanan yang tak tertutup sorban itu dengan minyak rambut. Itu dia. Jadi itu salah satu sunnahnya tu, kita berangkat Jumat pakai minyak rambut. Apa minyak rambut Nabi? Minyak rambut Nabi tak tancur pak. Tak pula Gatsby lah. Apa lah? Tak pula minyak kemiri lah, minyak orang aring, minyak apa lah? Minyak itu minyak bid'ah lah, minyak rambut bid'ah. Ya kan ada orang menyebut kalau tak ada dia pakai Nabi pakai bid'ah. Jadi nak pakai minyak tancur tu minyak bid'ah. Hadis sahih dalam kitab Jami'us Saghir fi Ahaditsun Basyirun Nadhir lil Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, minyak rambut Nabi adalah zaitun. Zaitun minyak rambut Rasulullah. Kata baginda Nabi, zaitun fa'akalu waddahanu. Kata baginda Nabi, zaitun, minumlah, makanlah olehmu dengan zaitun, kemudian meminyaki rambutlah, pakailah minyak rambut kalian tu dengan zaitun. Jadi itu minyak rambutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, karena minyak tu dibolehkan untuk makan, maka sebagian ulama mengatakan maka itu pula lah boleh minyak rambut tu dipakai, minyak tadi dipakai untuk rambut. Itu pula lah dalilnya amak-amak wak dulu. Minyak siap menggoreng maco, goreng badak, ada dalam angkulo ke kepala awak ni. Tu yang dalilnya tu. Memang Nabi mengatakan zait, kata Nabi SAW, zaitun, kata Nabi, minyak zaitun, makanlah dan minyakilah rambutmu. Berarti minyak zaitun kau boleh dipakai memasak, boleh dipakai untuk rambut. Cuman di orang kampung awak, di amak-amak awak dulu minyak zaitun kan tak ada lah. Yang adanya minyak mani tu, minyak goreng tu, itulah. Anak kapai sekolah tu lah duduk di samping awak, bun maco. Bun maco, bun badar tu obuknya tu. Ndak apa dah. Ya mak waktu perhatian pula nya kat awak pokok berminyak obuk baun tu soal yang kesekian kalinya lah tu. Pokoknya ancak berminyak rambutnya tu. Itu dalil. Jadi sesuatu yang boleh dijadikan untuk makan, boleh pula dia untuk minyak rambut. Itu yang melihat di situ siapa? Abdullah ibnu Umar. Satu. Abdullah yang kedua, Abdullah bin Abbas. Ni perawi yang akan kita sebutkan riwayatnya. Yang ketiga, Abdullah bin Zubair. Siapa Abdullah bin Zubair ko? Abdullah bin Zubair ko orang yang paling awal lahir di kota Madinah. Penduduk muhajirin. Orang muhajirin yang awal lahir di Madinah itulah Abdullah bin Zubair bin Awam. Siapanya koko? Cucunya Abu Bakar. Zubair bin Awam menikah dengan Asma. Asma ko anak Abu Bakar, lahirlah anak namanya Abdullah. Abdullah bin Zubair bin Awam. Anak pertama kali lahir di kota Madinah. Jadi Asma ko kan di Makkah. Nabi hijrah ke Madinah kan Asma yang menyiapkan makanan, mantan ke
kate gunung, kate gua dalam keadaan hamil. Siapa dalam perutnya? Itulah Abdullah, cucu Abu Bakar. Asma mendaki gua bukit yang tinggi. Terbayang di kita gunung yang tinggi ketika itu tampek Nabi berselindung. Mak dalam keadaan hamil, nyuantan makanan ke gunung tu untuk ayahnya dan Rasulullah. Nyuantan makanan. Sampailah Nabi hijrah ke Madinah. Barulah hijrah pulalah Zubair bin Awam dengan Asma ke Madinah. Tak beberapa lama di Madinah. Ada mengatakan baru saja 3 bulan. Ada mengatakan 2 bulan di Madinah. Lahirlah anak, itulah bernama Abdullah bin Zubair bin Awam. Anak bayi yang lahir pertama kali di Madinah, yang ayahnya, ibunya adalah penduduk kota Makkah. Itunya tu. Siapa nama tu? Abdullah bin Zubair bin Awam. Hafal pak nama orang-orang elok tu. Tu orang-orang ahli serugo sadonya tu. Ikut nama-nama artis binatang filem nan dihafal. Tidak aja guna. Bintang sinetron, itu nan dihafal. Ku orang-orang ahli serugo ku nan ke dihafal namanya. Kata para ulama apa? Idza dzukira ismas salihin nuzila fiha rahmah. Ketika disebut nama orang saleh di tempat itu, maka Allah turunkan rahmat dan kemuliaan di tempat itu. Maka acak-acak wak menyebut nama-nama orang-orang mulia. Lah berapa orang wak sebut nama orang mulia tadi? Abdullah bin Abbas. Sudah tu? Ada namanya Abu Bakar tadi bagai. Ada pula namanya Abdullah ibnu Umar. Nama orang-orang yang dekat dengan Rasulullah, salafus saleh, dan bahkan diantara mereka yang ada sudah dijamin oleh Allah surga Allah untuknya. Nah, jadi kalau ada soal tanya, siapakah bayi yang pertama kali lahir di Madinah dari kalangan orang ahli Makkah? Orang Makkah itu disebut dengan orang Muhajirin. Orang asli Madinah disebut dengan orang Ansar. Ansar berarti orang Madinah. Muhajirin orang yang hijrah, orang Makkah. Anak bayi yang lahir pertama kali orang Muhajirin Makkah, pertama kali yang lahir di Madinah, itulah Abdullah bin Zubair bin Awam. Siapanya kok? Cucunya Abu Bakar, anak Asma, ayahnya namanya Zubair bin Awam. Lai hafal ni ah. Lain dak lezat. Dengar sajalah kalau nak hafal. Ya besok orang bersobot di Serugo tu siapa tu siapa. Orang sedang rami-rami datang bersalam berpeluk. Awak acuh tak acuh aja. Dia apa orang tu salam siapa laki-laki tu tu? Laki-laki tu Abdullah bin Zubair. Siapa Abdullah bin Zubair tu tu? Sahabat Nabi. Oh, CO je nya. Dia apa dia oh je awak nak tahu dah. Tapi kalau awaklah kenal lah, siapa tu? Zubair bin Awam. Oh, ini yang dulu pernah dikaji dulu tu, Zubair bin Awam, orang mulia. Orang nan meminum darah Nabi itu nya Abdullah bin Zubair bin Awam. Nya ketek baru usia 7 tahun. Nabi berbekam Nabi demam. Nabi ko kalau demam UBE tak banyak dapat. Nabi kalau demam hadis dalam Sahih Bukhari UBE 2 sajanya. Hijamat wal habbatus sauda. Berbekam dengan habbah sauda. Habbatus sauda biji nan hitam tu. Itu aja minum Nabi. Yang kedua hijamah berbekam. Jadi Nabi tak ada minum-minum bodrek, paramek, prokol dan tu belau nama itu tak ada. Sudah tu bid'ah. Jadi kok damam apa-apa, kok ada kawan-kawan yang suka membid'ah-bid'ahkan orang tu, kalau damamnya minum paramek, sabit sekenya ko bid'ah ke. Nabi tak pernah minum paramek kalau damam tu pak. Nabi yang diminum dan Nabi kalau damam apa ya? Habbatus sauda cik, hijamah cik. Hijamah tu apa? Berbekam. Berbekam Nabi. Setelah Nabi berbekam di ungguan darah, kan orang berdarah berbekam tu mengeluarkan darah kotor, darah tadi dalam gelas. Jadi tibalah Abdullah bin Zubair bin Awam ke rumah Nabi. Berarti Sayyidah Aisyah pun tiba di nyot ya. Asma'nya Sayyidah Aisyah kakak beradik Abdullah bin Zubair bin Awam ko anak dari Asma, bibi apa kalau bahasa kampung dia apa aciuk itu pada tu. Aciuk. Kalau orang aciuk eteknya, aciuknya pergilah ke rumah aciuk tadi. Ya biasalah. Ke rumah adik amak awak kan biasa kena masuk kan. Bersobok je. Oh, kalau bahasa gini tu apa ni? Bersoboklah je Rasulullah.
Deinya ketek, deinya kaci, apanya Nabi antarmiha bimakanin la yarahun nas. Abdullah, buang darahku ini di tempat yang tak dilihat oleh orang. Patuh, anak-anak patuh, anak elok. Yalah, dia ambil darinya darah Nabi baisi goleh, bekam. Hadisnya sahih, Pak. Pergilah berjalan ke belakang rumah. Nabi ditengok tarui-taruinya, nak boleh jangan sampai nampak dia orang. Dan sampai nampak dia orang, tengok je tarui jalan. Nak le nampak atuk rumah orang, le dipastikan tak ada orang le. Kadi buang darah tadi dia Abdullah bin Zubair. Ingat Abdullah bin Zubair, Nabi menyuruh buang tadi di tempat dan tak ditengok dia orang. Mana tempat yang tak ditengok dia orang? Kalau nya buangnya orang. Inya nampak je berarti baru. Jadi apa cara? Tak bisa. Tak bisa. Jadi akhirnya Abdullah bin Zubair nyepicang matanya dia Abdullah bin Zubair, diminumlah darah Nabi dia Abdullah bin Zubair. Tu cara supaya jangan nampak tadi. Kan nak nampak lah. Dipicang mata diminum darah Nabi. Hadisnya sahih. Nyebutlah galih tadi pulang menghadap Rasulullah. Lah dia buang bersiapa tiba dia bapak. Lah dia buang omnya gitulah kan Nabi. Lah buang. Ya Nabi di mana orang buang? Di tempat yang Rasulullah suruh. Kata Nabi, di mana tempatnya? Fi makanin la yarahun nas. Di tempat yang tak dilihat oleh manusia. Kata Nabi, di mana tempatnya? Kata Abdullah bin Zubair, syarabtu ya Rasulullah. Aku minum ya Rasulullah, kata Abdullah bin Zubair. Apa kata baginda Nabi? Kata Rasulullah, man khalata damuhu ala dami dakhala jannah ma'i. Siapa yang bercampur darahnya dengan darahku, maka dia akan masuk surga denganku. Tunjuk orang bernama Abdullah bin Zubair bin Awam, usia 7 tahun meminum darah Nabi. Padahal darahku tak boleh diminum, kenapa? Haram hukumnya. Fatwa fikih mengatakan haram hukum meminum darah, tak boleh. Tapi dengan darah Rasulullah menyebabkan Abdullah bin Zubair masuk ke dalam surga Allah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Awak tak bisa tu dah, jangan cuba pula lah. Ambil darah buaya tu katanya, mampu buaya tu awak lu mampu sudah tu lah. Mati buaya tu awak lu mati sudah tu lah. Tak bisa Pak, darah hukumnya haram Pak. Disepakati oleh para ulama. 3. Lah 3 Abdullah kan? Yang pertama tadi Abdullah siapa? Tak ada kandang. Lalu kau buang saja kalau lupa je kaji. Sampai orang yang nyagi nama dari Nabi Abdullah yang menjadi orang spesial. Pertama tadi namanya Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar anak Umar bin Al-Khattab. Dan kedua Abdullah bin Abbas sepupu Nabi. Dan ketiga Abdullah bin Zubair bin Awam. Dan keempat siapa Abdullah itu? Dan keempat itulah dia anak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat ni banyak sebenarnya. Ada mengatakan Abdullah bin Rawahah, ada mengatakan di situ Abdullah bin Mas'ud, ada mengatakan tapi itu adalah Abdullah bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi punya anak namanya Abdullah. Anak pertama Nabi laki-lakinya dia nama dia Nabi Abdullah. Dia apa Nabi lagi namanya Abdullah? Nabi inni uhibbut tafaul. Nabi itu suka tafaul. Tafaul tu mencontohkan dan elok. Nabi nak bersobok juayah. Juayah Nabi nak bersobok. Nabi 2 bulan dalam kandungan. Dalam satu riwayat 4 bulan dalam kandungan meninggal sang ayah. Walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah tuwfiya bil madinatil munawwarati abuhu Abdullah. Umur Nabi 2 bulan dalam kandungan ibu, ayah meninggal. Jadi Nabi itu yang tahunya nama ayah. Lahir Nabi, mulai Nabi beranjak agak godang seketek, langsung disabit dia makna ayah awak namanya Abdullah nak. Bayangkan Nabi, memang Nabi tak mencuba kasih sayang ayah. Tak mencuba Nabi. Makanya Nabi membela anak yatim. Kata baginda Nabi, ana ma'al yatim kamisli hadha. Aku bersama anak yatim seperti ini, kata baginda Nabi. Nabi terasa betul mau dia apa hidup jadi anak yatim. Maka Nabi ancam betul, waman rafa'a yadahu ila aitam. Siapa yang mengangkat tangannya kepada anak yatim, Allah potong tangannya di yaumil qiyamah. Dalam Al-Quran lebih tegas lagi. Bukan sekadar mengangkat tangan, bahkan menghardik anak yatim, ya. Wa ammal yatima fala taqhar. Menghardik anak yatim aja Allah marah.
Apalagi sempat pula melukai hatinya. Ni mada yang lain nakal yang lain yukulah. Dia kok ada gara-gara yatim manggo ni. Kadang orang-orang awak nakal anak sianu tu kan wajarlah kan anak yatim. Dulu orang awak macam itu gitu. Wajarlah anak itu tak boleh kita mengatakan seperti itu. Mereka adalah orang mulia. Nabi mengkhususkan ana ma'al yatim kamisli hadza, kata Nabi, aku bersama anak yatim seperti ini, kata Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh kerana itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, itu maka Nabi buatlah dengan nama Abdullah, karena Nabi tak berjumpa dengan ayah, tapi Nabi sangat mencintai ayah, karena Nabi selalu mendapatkan cerita bagaimana ayahnya ketika hidup. Dari siapa? Dari siapa didengarkan itu? Dari sang ibu satu, kemudian daripada temannya ibu baginda Nabi SAW, seorang perempuan dahulu kala menikah dengan Zaid ibn Harithah. Siapa namanya? Perempuan itu yang sudah tua. Lebih dulu Nabi meninggal dunia daripada beliau. Siapa perempuan itu? Nah, dan terkenang. Perempuan itu lebih tua daripada isteri, daripada ibu baginda Nabi. Dan perempuan ini pun dan Nabi lebih dahulu meninggal daripada perempuan ini. Siapa nama perempuan tu? Perempuan tu menikah dengan Zaid ibn Harithah. Akhirnya setelah Nabi meninggal dunia, Abu Bakar dengan Sayyidina Umar datang ke rumah perempuan ini. Selalu datang sebagaimana Nabi dahulunya datang ke tempat beliau radhiyallahu taala anha. Masuk kita kepada pembahasan hadis. Jadi hadis ini riwayat daripada Sayyidina Abdullah ibni Abbasin radhiyallahu ta'ala anhu. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ma min tidak ada daripada ayamin hari-hari yang lebih mulia. Tak ada hari yang paling mulia, tak ada hari-hari yang paling mulia fi ashri Dzulhijjatin, pada 10 Zulhijjah. 10 Zulhijjah tu hari yang paling mulia itu. 10 Zulhijjah. Maksud 10 Zulhijjah mulai dari 1 sampai 10, Pak. Tu hari yang mulia. Maka Allah katakan dalam Al-Quran, wal fajri wal layalil ashrin. Wal fajri wal layalil ashri wasyaf'i wal watri wal laili idza yas, dan demi waktu fajar dan 10 malam. Apa maksud 10 malam? 10 malam di awal bulan Zulhijjah. Kini kau lah berapa Zulqa'dah kini kau? Nak tentu dah. Kalau hitungan bulan Juni lah, tanggal berapa Juni kini? 8 lo jua dengan kalau Zulqaidahnya lah tanggal berapa Zulqaidah ini? Tak salah 19 atau 20 kalau tak salah. Ya kan? 19 atau 20 Zulqa'dah. 20 mungkin Zulqa'dah malam ni maghrib ini. Tak lama kita masuk ke fase yang Allah katakan dalam Al-Quran. Wal fajri wal layalin ashr. Ada 10 malam yang mulia. 10 malam yang mulia, 10 hari yang mulia. Itulah dia 10, mulai dihitung dari tanggal 1 Zulhijjah, 2 Zulhijjah, 3 Zulhijjah, 4 Zulhijjah, sampai tanggal 10 Zulhijjah. Itu hari yang mulia itu. Bahkan dikatakan yudha'af li kulli khairin, dilipat gandakan segala amal kebaikan. Ketika itu tu seandainya amal kebaikan dilipat gandakan. Nak puasa awak boleh dilipat gandakan puasa, pahala puasa. Nak kita banyak-banyak berzikir, silahkan. Bahkan di dalam hadis apa? Fa'akthiru, perbanyaklah pada 10 tu minat tahlili wat takbiri wat tahmidi wat takbir. Disebutkan dalam hadis itu, kecek Nabi, 10 awal bulan Zulhijjah itu adalah malam hari-hari yang mulia. Bahkan ada yang mengatakan lebih mulia daripada 10 terakhir malam bulan Ramadan. 10 malam terakhir bulan Ramadan yang membuat mulianya 10 itu karena ada malam Lailatul Qadar.
yang membuat mulianya 10 awal bulan Zulhijjah karena adanya Arafah. Karena adanya 9 Zulhijjah yang disebut dengan hari Arafah. Maka kita jelas di hadis Nabi, kata begini Nabi, fa'aksiru, perbanyaklah olehmu mengucapkan at-tahlil, la ilaha illallah, at-takbir Allahu akbar, at-tasbih subhanallah, at-tahmid walhamdulillah. Perbanyak mengucapkan itu di dalam 10 awal bulan Zulhijjah. Jadi bila kira-kira tu 10 hari lain, InsyaAllah 10 hari menjelang awak hari raya Idul Adha. Itulah dianjurkan kita. Cuma belum dianjurkan dengan jahar, masih dianjurkan dengan sir. Ya, dengan pelan saja. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Baru dianjurkan jahar nanti ba'dal ghurubi syamsi fi Arafatin, setelah terbenamnya matahari pada tanggal 9 Zulhijjah atau disebut dengan hari Arafah. Jadi lepas terbenam matahari di hari Arafah tanggal 9 Zulhijjah tu, barulah kita dianjurkan menjaharkan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar walillahil hamd. Mana lebih godang hari raya Idul Fitri daripada Idul Adha? Dalam kacamata syariat, Idul Adha yang lebih besar, maka disebut dah dengan Aidil Akbar, hari raya besar. Kita balik dia awak kadang-kadang hari raya Idul Fitri, membuat kuih dia Idul Fitri, mencat rumah dia Idul Fitri, membeli karpet permadani di Idul Fitri, membuat kuih raya di Idul Fitri. Tiba di Idul Adha mau di hari biasa saja, nak mau di hari raya. Kau awak yang membunuh sunnah Nabi kau bapak ibu. Maka awak yang mengaji gini kau min sya'airillah, besarkan hari raya Idul Adha tu. Jalih baginda Nabi mengatakan Aidil Akbar, Aidil Asghar dalam syarahan hadis. Disebutkan ada hari raya besar, ada hari raya kecil. Hari raya kecil Aidil Fitri, hari raya besar Aidil Adha. Jelas itu. Jadi kenapa kita tiba di Aidil Fitri, membesarkan Aidil Fitri? Ada THR-nya. Di hari raya Idul Adha ada THR? Tidak. Di Aidil Fitri membuat lontong, buat ketupik. Di Idul Adha lain? Tidak. Jarang kalau itu mungkin lay-lay sorang-sorang aja tu, tak ada bersama-sama. Dan Idul Fitri menerima tamu gitu, pakai kuih raya nama. Di Idul Adha ada kuih raya di rumah? Tak ada. Besok buat lagi bapak ibu. Awak faham gitu juga lagi. Sya'airillah. Kenapa disebut dengan Aidil Akbar dan ini adalah Aidil Asghar? Jelas dia dalam riwayat hadis itu bahwa ikut disebut dengan Aidil Asghar karena yang bahari raya tu sehari saja. Tanggal 1 Syawal tu je wak bahari raya. Tiba di tanggal 2 Syawal lah boleh kita berpuasa. Bahkan dianjurkan kita berpuasa pada tanggal 2 Syawal. Kalau berpuasa kita tanggal 1 Syawal kita berhari raya, tanggal 2 Syawal kita lah dianjurkan untuk untuk melaksanakan puasa. Jadi yang raya tanggal 1 Syawal, 2 Syawal lah puasa awak balik. Berbeza dengan hari Zulhijjah. Hari raya tanggal 10 Zulhijjah, tanggal 11 alun boleh puasa, namanya hari tasyrik. 2 balik tasyrik, 3 balik Zulqa'dah, Zulhijjah, tasyrik 4 hari alun boleh buat berpuasa. Maiku bernama hari raya besar. Makan sepuih-puihnya. Nak boleh buat puasa dah makan. Dia taluk je lah, makanlah. Kau nyoba hari raya. Cuman manunan tensi ibu ya tiwak menengoknya. Orang makan dagiang yang ciragu aja tengok orang makan dagiang. Ya daripada tensi naik apa aja lah. Kenapa aja lah? Padahal ku hari raya jumlah takbir mau itu juga. Jumlah takbir di Idul Fitri takbir sehari semalam aja.
mulai dari terbenamnya matahari di akhir Ramadan, mulai masuk 1 Syawal sampai khatib turun dari mimbar habis takbir, tak ada waktu takbir. Tapi ketika Idul Adha, mulai terbenam matahari pada tanggal 9, pada tanggal 10 Zulhijjah tu sampai habis asar di tanggal 3 Tasyrik, itu baru terakhir kita melaksanakan takbir. Maka mana yang lebih besar? Lebih besar Idul Adha. Maka bapak-bapak ibu-ibu, hari raya Idul Adha yang dekat golek, besarkan, syiarkan. Bedalah hari raya jo indak hari raya. Bedakanlah. Hari raya tu kita lah membesarkan hari raya awak. Nampakkan syiar, nampakkan bangga kita. Makanya apa kata baginda Nabi? Ma min ayamin. Riwayat Sayyidina Abdullah bin Abbas tadi. Ma min ayamin. Tidak ada hari yang lebih mulia pada tanggal 10 Zulhijjah itu illa bi iraqati dam, selain daripada meneteskan darah. Boleh berkurban tu cuman pada hari yang 4. 10 Zulhijjah, 11, 12, 13. Iko ko hari yang boleh untuk berkurban. Ko tanda hari ko hari mulia. Boleh awak berkurban di bulan Ramadan? Tak. Menyembelih hewan boleh di kapan saja. Tapi yang udhiyah itu bolehnya pada tanggal 10 Zulhijjah saja. 11, 12, 13 saja. Pada yang lain tak boleh. Oh, kita nak menyembelih sapi di bulan Rabiul Awal pas Maulid Nabi, silakan saja, tapi tidak kurban namanya. Oh, kita nak menyembelih kambing pas peringatan 1 Muharram, tanggal tahun baru Islam, silakan saja, tapi tidak kurban namanya. Yang disebut ia dengan kurban ketika kita menyembelih hewan itu di 4 hari yang mulia dalam bulan Zulhijjah. Itulah dia 10 Zulhijjah, hari tasyrik pertama, tasyrik kedua dan tasyrik ketiga. Ini dimaksud ini. Maka oleh karena itu kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apa? Iraqatid dam. Kalaulah sampai tanggal 10 Zulhijjah tu, amalan yang paling bagus adalah iraqatid dam, meneteskan darah. Tu amalan yang paling bagus. Tak solat lain dah. Bukan solat amalan yang paling bagus, bukan sedekah, bukan berzikir, bukan bertahlil. Apa amalan yang paling bagus tanggal 10 Zulhijjah? Iraqatid dam, kata Nabi, meneteskan darah. Itu amalan yang paling bagus. Apa maksud meneteskan darah itu? Berkurban. Bukan meneteskan darah maksudnya cucuk tangan dia jarum tetesan darah tanggal 10 Zulhijjah itu. Dah itu maksudnya itu. Tapi berkurban tu amalan yang paling bagus. Maka kata para ulama, apa kata Imam Bajuri? Sembelihlah hewan yang lebih besar dan yang lebih mahal. Yang lebih mahal, yang lebih besar tentu lebih mahal. Apa? Onta. Sembelih onta. Berapa harga onta tu, cik? Saya kunto 70 juta. Sembelih onta. Tak taluk dawak menyembelih onta. Sembelih sapi, kerbau. Berapa? 40 juta, 27 juta. Sembelih. Tak je mampu ada sembelih seekor kambing tanggal hari-hari raya itu. Tak je mampu dah. Apa kata Imam Bajuri? Walau kana min dujajatin au jin, sekalipun engkau menyembelih ayam jantan. Ayam jantan sembelih. Piti nak ada pembali kabau, piti nak ada pembali unta, piti nak ada pembali kambing. Lai adanya malam takbir tu piti awak 150,000 cuman yang ada oleh. Tak ada yang lain lah 150,000. Ni apa cara? Bali ayam jantan ke pasar, sudah awak semayang raya solat Idul Adha, sembelihlah ayam jantan tadi. Menetesnya darah ayam jantan tadi tu ke bumi, itu amalan yang paling bagus pada tanggal 10 Zulhijjah itu. Kurban namanya? Tak kurban lah. Jadi apa namanya? Itulah bagian daripada iraqatid dam tadi, meneteskan darah. Bahawa itulah cara pendekatan seorang hamba kepada Allah yang paling bagus pada tanggal 10 Zulhijjah. Maka kata Imam Bajuri, walau kana min dujajatin au jin. Itu dia. Maka tak kurban namanya. Maka jadi bawa ke panitia ayam tu lah. Bingunglah panitia membagi kepalanya, bengong.
Kalau kabau sapi, kambing tak bingung panitia membagi kepalanya tu. Tiba dia ayam ke kau bingung panitia membagi kepala. Sembelih. Itu bagi orang yang betul-betul tidak mampu berkurban. Memang betul-betul nak mampu berkurban, tak ada pitinya lah dah. Malam takbir tu ada piti cuma di dompet 150. Jangan sampai ndak menyembelih kita. Beli ayam jantan. Imam Bajuri mengatakan walau kana min dujajatin aujin. Imam Bajuri ni imam ahli sunnah wal jamaah, mazhabnya Syafi'i. Beliaulah yang menjelaskan walau kana min dujajatin aujin. Tapi kalau bagi kita yang mampu, kambing lebih afdal. Sapi lebih afdal lagi. Unta tentu lebih afdal lagi. Maka oleh karena itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita sudah berada di waktu yang mulia, hampir lagi memasuki waktu yang mulia itu. Itulah yang bernama 10 awal bulan Dzulhijjah. Doa Allah kabulkan, taubat kita diterima oleh Allah, amal soleh kita dilipat gandakan. Maka jangan sampai kita tidak peduli dengan awal 10 bulan Dzulhijjah. Biasanya di kampung-kampung awak ada orang membuat suluk bagai itu. Suluk ya zikirlah, ya, menghidupkan suasana 10 awal bulan Dzulhijjah, berzikir, ya, berqiyamul lail, bahkan beriktikaf mereka tanggal 10 awal bulan Dzulhijjah. Karena menghidupkan hari-hari di 10 awal bulan Dzulhijjah itu sama dengan menghidupkan hari-hari di 10 terakhir bulan Ramadan. Maka oleh karena itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sebagai umat Nabi Muhammad, kita berharap syafaat Nabi Muhammad, kita ingin surga Nabi Muhammad, maka hidupkanlah syiar syariat baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Peluang sudah Allah beri. Kita yang mampu berkorban, yang tak mampu atunya. Ndak je mampu leh acik menengok ajalah. Tak je mampu dah, tu memanglah parah ambil orangnya tu. Ya. Tapi kalau menengok kacamata fikih, awak kau banyak yang mampu. Boleh pernah mensyarahkan menurut mazhab Syafi'i, orang yang mampu dalam berkorban. Siapa orang yang mampu dalam berkorban dalam mazhab Syafi'i? Man lahu ziyadatun min arba'a zawaidih. Orang yang memiliki kelebihan 4 hari daripada kebutuhan pokoknya. Kalau kerja kacamata agama, awak baca Bapak Ibu, awak kau banyak yang mampu berkorban. Tapi awak baca je kacamata agama, jangan baca je kacamata awak. Kalau kita menilai diri kita memakai kacamata kita, banyak awak kau ni tak mampu. Dan nak berkorban tahun kau dah ustaz, apa tu? Ni anak kau ke kuliah, semester anak nang kedibayi kau kredit auto 20 nang kediansu kau awak nak kami minantu, kau dapu sedang dipelokan pula sampai ke kiamat nak jadi tu berkorban. Tu kalau memakai kacamata awak. Tapi kalau kita memakai kacamata syariat, kita ni banyak yang mampu berkorban. Cuba bayangkan. Orang manlahu ziyadah, orang yang memiliki kelebihan daripada 4 hari kebutuhan pokoknya. Mana 4 hari kau? Hari raya, tasyrik pertama, tasyrik kedua, tasyrik ketiga. 4 hari. Berapa kebutuhan pokok awak dalam sehari? Abi dalam sehari 200,000 ibu-ibu. Di situ bareh, di situ minyak, di situ gula, di situ bawang, di situ lado, di situ sado-sado lah langkau-langkau di situ. Abi 200,000 sehari, wa anggap 200,000 sehari. Itu sampai hari. 200,000 hari raya, 200,000 tasyrik pertama, 200,000 tasyrik kedua, 200,000 tasyrik ketiga. 4 hari. 4 hari dihitung dibekali 200,000. Berapa piti engkau? 800,000. Calik piti awak, tengok piti kita di malam takbir. Kau malam takbir umpamanya kau habis ayo orang. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tengok, kalau kita punya uang di malam takbir lebih daripada 800,000, lebihnya bisa membeli seekor kambing, maka kita termasuk orang yang mampu dalam berkurban. Siku kambing berapa? Siku berapa peserta kurban? 2.750 ditambah 800 berapa? 3.550.
Kalau awak di malam takbir punya piti 3.550.000, berarti kita dianggap orang yang mampu dalam berkorban. Kalau menengok kacamata fikir pak, awak ko banyak mampu ko pak. Ambo yakin apalagi jemaah Masjid Ar-Rahim ko malam takbir ndak ada nang kai nak punya saldo 10-20 juta di rekening itu. Oh piti cash nak ada dah ustaz, tapi di ATM lain sama je nama ini. Oh piti cash di ATM dah ada, tapi ameh ada ya lebih lah daripada duduk sama. Maka kalau awak kaji kacamata syariat, awak ko banyak yang mampu dalam berkorban. Hati-hati pak bu, kalau awak mampu berkorban, awak tak berkorban, Nabi mengatakan falai yaqrabanna musallana, jangan dekati tempat solat aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadza wabillahi at-taufik. Itulah kajian kita, mudah-mudahan bermanfaat. Allah berkahi kehidupan kita dunia wal akhirah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.